Биир аҥаарга тиийэн кэллим бу страшный куһаҕан суол эбит. Барыта объезд туохтары били суокаллар деген эрэ сылдьар кыахтаахтар эбит. Иннигэр вообще хоруу сүүрдэ сытар эбит. Аны кыайан барбат буоллум. Ким да иһэр эбитэ буолла бу. Мунаммын көҕөн сиригэр иһин тиийэ сыттым. Бу суол олох суох. Ким да сылдьыбат сирэ эбит. Массыына ону иһин баар били манан туора болото куотта тракторда кэлиэ диэн туора уурдум. Бэйэм буолла бу ууллум, биир бедра ыллым, мантан өссө 5 километр буолуохтаах. Хатыы барабын. Хайа күнүй бултуу сылдьар киһи хатыы сылдьар бу. Так, күммүт икки буолла, оруобуна. Дьэ икки буола аҕыйах мүнүүтэ бар быһыы. Бу үрүйэ курдук күүрдэ сытар эбит манна. Маны туоруур кыах суох, ону соҕотоҕун УАЗы кыайан хостообоппун. И так манна чуук кэллэ. Уонна дулҕаабат уу эбит. Үгэннэн холуу-холуу кэллэ. Уурайбыт сир эбит уонна. Дьэ дальше моонньоон суох буолларына хатыы да баран тиийиэм. Онтон суох буолла дьэ эмэһэм эриллэр. Улуу ыраах сиргэ нэһиилэ кэлэн биир да моонньоону булан барбакка баракка өлүүм биир көһө хаамыахтаахпын. Онон сынара моонньооннуохтаахпын. Бар була, тоһуох була суох. Тахайыаҥый. Саха киһитин олоҕо оннук, тыа киһитин олоҕо. Көрдөөтөхпүнэ эрэ булаан, уох була суох ба. Кофе истим, чай истим, ыһыгы ылбатым. Дьэ, оннук.